Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere zin foto dahá zar in Indiattún manúic ókkol aniyóre Bangladecór border or mazé félai dedde. Te ere uggwá family ziba Al Jazeera ye report goijjé, ze family gare aniyóre Bangladecót mazé mela mariyóre félai diyé. Te yar baade hani haniyóre buzar. Mani, aró endilla háttan border ottún, háttan area ttún félai diyé en hoór, doriyar line ottún, endilla, zobinor line ottún. Yar baade hítarare Bormar hékuliyó ekkán zagar mazé félaiye de endilla gotá héilla hóbor faa giyé. Tui ehón añárar koumottún gorá foribó de ki? Añárar koum ín dece bidece, Malaysiar mazé, oinno oinno country r mazé, endilla lati gucá háiyore zindigi gorá foribó de nái. Yar baade yó añárar koume no mane, oinno ekkán country r mazé zaibolla nizor janor bazi lagai di féle, nizor janore kurban gorí féle. Yar baade oinno ekkán decót zaibolla sa, nizor decóre luma háli luma no sa. Honó ekkán mani nizor decór mazé guribolla héndilla honó acá yó nái. Te yíanolla buliyóre video ibá bana zar, shortcut or mazé baiththá video. Ehón refugee r mazé 10-12 lak manúic already asé, 2017 r mazé aiccé de héndilla. Yar baade ítarattún háito loito bicí muckil ói zargói. Oinno oinno baár decór country ttún support ó homi zargói. Yíanolla buliyóre ehón zin Indiattún duñrai dedde manúic ókkol asé, héndine tákibo hoçé, goribo hoçé, ítarare Bangladecór security force e dóri félaiye, dóriyóre ítarattún interview lor Al Jazeera ye. Yar baade hani haniyóre buzar, hani haniyóre hóuro górot zafan, hóuro górottún boro gór félai aiccé fán, endilla goríyóre buzar. Añárare Indiaye sók baniyóre, endilla áttheng baniyóre añárare aniyóre eçé félai diyé de, endilla hoór. Yar baade oinno zulum sitom ó goijjé de, endilla report or mazé faa giyé. Te ehón añárar koum endin endilla zinghani bóre endilla táibo de né, edún fiça, edún mara, edún toziya. Dece bidece, hás gorí India, Malaysiar mazé yó endilla 20-30 házar, 40 házar foijjonto manúic dóijje de héndilla asé. Zinore 7 bosór, 8 bosór héndilla foijjonto aijjó bondi banaiyóre raikké. Ítarare yó honó ekkán musolman country ye help goríyore, modot goríyore ei dibolla héndilla kucíc no goré. Yar baade Bangladecór mazé 8-10 házar foijjonto héndilla koid banaiyóre ziyólor mazé asé. Bangladecór ziyól beggúnor mazé Rohingya furaiya. Saudi Arobor ziyólor mazé furaiya. Indiar mazé toóba ekkán héndilla mani faida dahá zar ziyól no dedde ennan. Yar baade yó añár mocaramma asé de Indiar mazé zedún Rohingya dórer, ínore barai de ónottún ar ítarare ziyólor mazé hom mocanik sáza dito buliyóre gom óito. Ítarar akol ziyán asé hénnan sóiyi óito. Ítarar akolor mazé ehón entú edile mottor untú arekkántu faraibolla kucíc gorér. Endilla faraibolla kucíc gorér de mocínore dóriyóre abar ekkulo fargai der. Te héngila óile buzá zadde ínore baijja baijja ere nizor decór mazé gola dile héntu óde óde zaffurai, hál zaffurai, mura félai. Héndilla goríyore óde óde oinno ekkán baár country r mazé zaibi. Ehón koum ibá héndilla ói giyói. Toi koum ibá edún toziya fadde dani nizor decór mazé, oinno oinno country r mazé. Yar baade nizor decór muhábbot ítarattún no aiyér. Nizor decór muhábbot hóde ennan ítarattún ki dahá no zar. Oinno ekkán country r mazé zaiyóre oinno uggwá culture ítara héndilla nizor apna banaito sar, nizor banaito sar. Nizor culture ore búlto sar, nizor zubanore búlto sar, nizor decóre búlto sar, nizor ziyán ekkán zindigi nam Rohingya asé, yíanore buzai dito sar. Rohingya nam hóde ennan bicí naforot ói giyé nizor koumottún. Yían Rohingya buli hoi nam diyé de búl diyé. Nam ennan no doon accíl, yían diyóre aziya koumorore edún toziya, edún sáza, edún ferecani. Duniyar mazé honikiyóre honikiye hók loi di no fare, onora.